Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы кусджытӕ Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ сарӕзтой рейдтӕ, пиротехникӕ кӕм уӕй кӕнынц, уыцы дуканитыл. Иртасынц ӕнӕзакъонӕй кусджыты. Уӕйгӕнджытӕм хъуамӕ уа кусынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ ӕмӕ сертификаттӕ. Кӕмӕ не сты, уыдонмӕ адӕм хъуамӕ хӕстӕгдӕр ма цӕуой. Ӕнӕзакъон пиротехникӕ цавӕр фӕстиуджытӕм расайдзӕн, уый зын зӕгъӕн нӕу. Арӕх сӕ фӕстӕ адӕймаг рынчындонмӕ уӕззау цӕфтӕй бахауы. Ахӕм фыдбылызы аххосджыны бацагурын та зын у, дзуапдӕттӕг ын нӕ вӕййы. Уӕдӕ зынгсирвӕзтытӕ цал хатты расайдтой, уымӕн та банымайын дӕр нӕй. Ирвӕзынгӕнӕн службӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕйгӕнджытӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕлхӕнджытӕн ӕмбарын кӕной пиротехникӕйы раст пайда кӕныны ӕгъдӕуттӕ. Ӕнӕзакъонӕй пиротехникӕ уӕй кӕныны тыххӕй уал сарӕзтой административон протоколтӕ. Иуӕй-иу пиротехникон ӕрмӕджытӕ байсын дӕр бахъуыд. Рейдты рӕстӕг нӕ цӕст ӕрдарӕм, дуканиты сертификаттӕ ӕмӕ уӕй кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ документтӕ ис ӕви нӕ, уымӕ. Ӕркӕсӕм дуканийы бӕстыхаймӕ. Дзуапп дӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕн ӕви нӕ, уый раиртасӕм. Продукцийыл хъуамӕ уа амынддзинӕдтӕ уырыссаг ӕвзагыл, стӕй ма сӕ пайда кӕныны ӕмгъуыд хъуамӕ ивгъуыд ма уа.